amango edu mwaswera bwanji kapena ndikunena kuti tine kuti mwaswera bwanji nanga mwaswera bwanji yes yeah mwaswera bwanji kumene iniyo muliko amalawi anzanga ndabweraso siku uno lero pa 31st July if I'm not wrong I think 31st yes 2025 apa ndikunena kuti Chakwera is playing pussy politics amene mukuyenda kuti musamale naye President Chakwera usukuti wasintha china chilichonse yayi komanso asamakunamizeni kunena kuti mwina akatenga vice president ngati amene watengera mkuti zinthu zisintha sibakhala sokusintha kwina kuliwonse ndikukamba pano mobwereza takhala tikunenanso pano right koma kunena uku kapena kuti kulengeza uku ndikulengeza kumaliza sikuti mukapanga mistake muzembekezera kunena kuti wina wake so azakhala kumbali yanu ayi ndawo imene yoyo sipezeka so Chakwera is playing pussy politics. Pussy politics ndi yachinyenga aphunzitsi imene amabwera mukukomedwesani makamaka chikamafika cha kumapeto ngati mene kuliriku amakukomedwesani tinadakana kuti muyiwali timavuto timene mwakumana kumbuyo muona pano tikuna kuti taona apo akuti ali ku State House waitana ma artist kuti muone ma artist amene aitanidwawo ndi MCP because ndi ma artist amene anapangidwa recruit kuti aimbe nyimbo zochemerera Chakwera kumene kujako sindikukhulupirira kuti kumene kujako maona ku artist ngati achina Nkasa achina Kibo Pearson achina Slice achina kafana kena kakupotoka amati sina lake sondani tingoona kuti ma artist ambiri amene oziwika bwino kuti awasamapanga za Japan kumene kuja sumo naoneko yayi so akamanena kuti akupanga uplift ma artist agati chifukwa munthu akuchemerera iweyo Chakwera ndipo chemerera Chakwera apo kuti wachira kumpanga force kunkakamiza kuti mukayimba nyimbo zanga zaine ndikupasani ndrama ndi amene suika mtenga ngati kuti ndi artist amene kuimba sadziwa so this Chakwera is playing pussy politics mwekena kuti musamale naye message yanga usiku uno kwa Vitumbiko Mumba ndifuna ndikuuzeni izi komanso Malawi nonse amene makamaka amene machokera chigawo cha kumpoto tonse taona ndale za MCP zimene aswerera kuchokera mu 2020 kuzafika last year mu June pamene anampha Chilima tonse tinaona ndipo ndakhala ndikunena izi kuti kulira tinalira sitikufuna kuti tizalireso kachikena anzatu kumpoto iniyo awapa sentro amakuopa ndi chifukwa cha school mmalimbikira pa chifukwa kuti mmalimbikira school mmaoneka kuti ndinu anthu anzeru kwambiri ndi amakuopa chifukwa pa Central Region pachapo chimene amakhulupirira kwambiri pa Central Region ndi ulimi this we can't reject this is a fact pa Central Region anthu ambiri amakhulupirira kukapanga za chirombo kapena kuti amati za kudambwe ena amakhulupirira kupanga ulimi koma tingoona kuti majority ya anthu apa Central Region amakhulupirira ulimi ndi zimene amazidziwa kwambiri pa Central Region amasiyana ndi anzathu achitumbuka amene amakhulupirira kwambiri school ndiye pa chifukwa kuti chifatikati kuti nzeru kukonza nkalasi zikuti zimakhala nzeru zokhayi mukuzaona kuti pa kalasi ina iliyonse pamakhala mwina ana awiri kapena atatu amene amamenya ma distinction class ine kalasi mwangati nali nawo anthu ngati amene wawo koma inali kalasi yonena kuti ya anthu 40 chakuti koma ungokhonza bwino ungokhala atatu the rest mungokhonza momwe mama average munivesese so mukamanena kuti awa amalimbikira school kapena kuti ndianze so makhala nzeru koma chifukwa kuti umalimbikira school ine mamuza zimene mwana wanga munthu ina aliyense amene amapita ku university kapita kuti sikuli amakhala kuti ndi wanzeru koma chifukwa chokulimbikira chinthu chimene umachilimbikira kwambiri ndi chimene umachita bwino ndi anzathu aja amalimbikira school poona kuti akaone zigawo zina za matown so Vitumbiko Mumba being a threat ya anthu awa pa Central Region mukuyena kuti musamale ndikukamba izi sikuti ndikukamba kuti nsanje kapena chani ine ndimamuunikira munthu asanapite nkhani imene ndinakambapo mbuyo mukukamba za Achilima ndi mafotokozera zimene za Achilima amangoonera ma live yanga ndikamapanga koma zoti abwere kapena afunse kuti mpanga kuti pamene papo matanauzo chani izi nthawi imene analibe chifukwa kuti anali big man kuti sangazidwe zochita pano ndikunena pano Chilima ali kumanda ndi isi tikufuna kuti tilire kachikena nalira kunakwana now inuyo anthu amene mukuoneka ngati muli excited I've seen some pages anthu onena kuti anakukhala chete
paja ndinanena kuti azathu akumpoto akasankha munthu wakwawo amatembenuka. Yeah, they don't see failure ya Chakwera chimene akuonapo ndi wawo atisankhira wakwathu. Pamene paja ndi pamene Chakwera akusewera ndale zoopsa kwambiri. Ndiye mukufunika kuti musamale. Ndikamba pamubwereza. Ndaona mapeji anthu kuti anthu andochokera chigawo cha kumpoto atangosankha Mumba akuti amene yeye ndiye wasankha bwino. Sakunena kuti president Chakwera apitirire tu yayi. Akuti Mumba yo ndiye game amene ndiye penalty amenya penalty. Koma zolepera zofoka za Chakwera sakukamba china chilichonse. Anthu andale ndiopsa kwambiri. Sikalekale amayiko usi bambo asikono atangomwalira Chilima anapezeka patiti kwambiri ndi Chakwera kugwira ntchito ndi Chakwera. Timasata maspeech amene amayankhula zoti zosapanga impress Malawi yayi. Munthu omwe yankhula bwino amayiko usi zimene mukupangazi asizithandiza. Tapitani mukamange chipani chanu cha UTM. Amayiko usi anakanisisa kuti wagwira ntchito ndi Chakwera. Koma kamba boma ndilo omwe ili chanchani madrama au chanchani paja Amalawi akulira. Zana ali amayiko usi atosa video clip imene yakunena kuti ine nangonena kuti boma ndilo omwe koma sina kuti president ndi omwe. That's how politicians are. Ndale mukumatha kuona kuti anthu akoma kuyenda ndale za pusi koma osaphunzira china chilichonse. Just because munthu amene wasankhidwayo ndi wakwanu. Simukuona kulephera. So tikuvotera munthu tikusangalala chifukwa kuti watengedwayo ndi wakwathu. Koma muli leadership mwa vitumbiko Mumba. Apart from kuti watengedwayo ndi wakwanu. Koma mukuona mu leadership mwa vitumbiko Mumba. Pamene pomukena kuti musamalise kwambiri. Nthawi ikubwera vitumbiko Mumba muzikumbukira kuti apart from kuti nzake wa Niki Chakwera. Vitumbiko Mumba ali ni milanduso ya Katangale. Zimene president Chakwera nthani akana akambapo nkhani imene iyi. Vitumbiko Mumba chifukwa cha kupsa mtima yancha anana kuti anthu aja chifukwa musewera ndale zoopsa amene pajapo. Atana kuti anthu aja kuoneka kuti akumpana kwambiri anachoka ku NEC member ngati NEC member kumene kuja anachoka kuti ine sindikaso ku NEC National Governing Council sindikhala kumene kundachokako. Koma no nduna undikhalabe kumpana pa nduna apa. Zimene anapanga Vitumbiko Mumba. And pamene pacho zimene anapanga zijazo Chakwera kantha kumuchusa ntchito koma chifukwa kuti they want to use him. Ifanya kana msiya kae kuti timuyezeke kae motero. Wotitana nawo after apapa. Excitement yomwe inalipo anthu atavotera Chakwera ndi late Chilima. Si excitement imene muli napa. People were excited. Really excited. Kumana kuti apapa boma lija ndiye kusinta ndipo wina aliyense even ine nthani yake nafika machobwera mbuyo kuti mwene I think my guys awa asinta zinthu. Anthu atavotera Chilima ndi Chakwera. Ndikukamba tu Chilima ujawo mukamutenga kumuyikapo Chilima mozi ujayo amapanga Vitumbiko Mumba 15. Kuntenga Chilima uja kumuyikapo amapanga Chakwera aja 30. Mwanivese Chilima atupaika. Chilima mfana organizer bo amazitero amene anali ndi support yoopsa kwambiri kusiyana ndi imene support Vitumbiko Mumba ali nayo. Inyono kamala mukuziwa even pano pa Chilima anasiya chipani chimene even achinyamata amene amasapota chipani cho adakalibe pomwemo sana chokemo achipani cha UTM. Inyo ndine mboni mukumatha kuona even pokamachitika mapozi UTM anthu akamapita survey amuti IPOR akamapanga survey chani UTM sikusalira. That is a sign kuti ndi chipani cha mphamvu kusogolo uku kuzakhala zinthu zoopsa kwambiri chipani cha UTM. Chifukwa sikusala mbuyo zipani zimene zikusala ndi zipani zonena kuti zinakhalapo kale mbuyo za UDF APP akusala kumbuyo kweni ukoko. Koma UTM ikupikisanabe ilipo paje kumakhala position number 3. Chipani chimene chijacho mufunika kuti musamale nacho kwambiri cha UTM. Chilima anasiya anthu ake anasala nawo anasala aja adakalibe omwe ajabe mpaka napano. Akantele kuti mamemba ambiri a UTM amachikonda chipani cha UTM. Koma Chilima uja adapedwa. Ndi excitement yomwe muli nawo pakadali pano makada Vitumbiko Mumba sikuti ndo ambiri mukumukonda Vitumbiko Mumba chifukwa kuti Vitumbiko Mumba yo akoza kuthandiza boma zinthu kusintha mukumukonda Vitumbiko Mumba chifukwa kuti munthu ndi wakwanu. Napo zimenezi vuto limene lili ndi azathu achitumbuka ndi tsankho chabe kukondera munthu wakwawo. That's all.
a few happy akasangira munthu wakwawo koma samaona zola kuika zimene president yawo chita kapena iyeyo akupanga chachi chikwezo ndo kwathu ba state zisiyeni mene zililimo kutero ku ndiye kuononga ndale zathu za ku Malawi leadership sikhalapo ku Malawi kuno chifanya nkhani ngati ziti zimene zizi anzata chitumbuka alibe mtima wakupha munthu ayi zikakhala pokupha apapa ndi anamizi fa ineyo ndi makamba zinthu zimene zikuchitika pa ground komanso sindimafuna kupanga pretend sindimafuna kusunga nkhani yoti umaziwa zona kuti anthu awande asankho iwe kumangokhala chete I'm not like that ndi makamba chilungamo chake chifandi makamba ndikukamba zinthu zimene ndikuziona even ku South Africa kunoko zimene zikuchitika kwanza tachitumbuka ndi sankho chabe limene ali nawo koma tikakamba nkhani ya nkhaza ngati tine kuti kupha munthu ndumbuka ayi zimene zozo aya kumsimbali yawo amazathu achewa kupha munthu si chimo chifukwa chokuti atsogoleri ambiri MCP ndi zirombo tikati zirombo mukuziwa ndi anthu amene akhala kwambiri ku Dambwe ndiye munthu ukakhala ku Dambwe ndi anthu amene amati ndi mizimu chifukwa chake chipani cha MCP amene kuti chipani cha mizimu amakhala kupha anthu pali video clip inake adayina akapati ndi zitokota anayika akuonesa ndithu zirombo zija zikupha munthu live masana kumadula khosi chakwera sana kambe buchina chilichonse chifukwa chani chakwera sana kambe buchina chilichonse chifukwa chokuti chakwera Yesu ndi chirombo so anzatu apa Central Region kupha ndiyani kwawo now my warning kwa avitumbi kumumba ndiona kuti muli ni milandu outstanding cases imene muzakhala mukumangidwa nazo pasogolo ababa and nkhani yonena zonna kuti vice president amakhala next president zimene zitu tiyamba kuzimva kwambiri mu ulamuliro wa DPP kutungonena kuti kuchokera pa APM ndi pamene unati kupichoke koma pa bingu atangomwalira achose pana anatenga ulamuliro mapita huko ndiye nkhani yokhuzana kuti vice president amakhala next president zinayambikira pamenepa koma konseku zimene zikunalibeko ku UDF kumene kuzalibeko munthu akhala vice president ukalamulira penakena ku basi time ina amapezera musinda ikapo wina koma sizimasunza kuti yeye akhale next president ndeka element kamene kachomana kuti vice president amakhala next president kana kulira kwambiri kuchokera pa ulamuliro wa APM ndikuzafika mu 2020 muja atavotedwa kuchoka amene pa just chifukwa chokuti achakwera anabwera ndi pusi ndikuwauza Malawi kuti chakwera ine ndizakhala 5 years Chilima azakhala 5 years anyamata ambiri a UTM anavotera kwambiri ponena kuti uyu ndi mtsogoleri wathu amene a DPP anakanika kumuyika pa mpando kuti akhale mtsogoleri so MCP inasewera ndale jazona kuti MCP inasewera ndale yonena kuti ineyo muziona DPP jangati kuti ndi ndani wa Chilima andi chakwera anayankhula maonena kuti nthawi yoma muyuza vice president kumangwirisa ntchito mosayenerera yatha ife kuno tifuna kulemekeza vice president that's what chakwera said ndiye anyamata ambiri a UTM amene ndali simazisata muna chifukwa cha ubebezi munamba kunyoza APM kunyoza Mutharika uja kunena kuti ndino anthu asankho mwatikanira Chilima kuti akhale president chifukwa cha kuti ndale simazimvesesa kuti tikati ndale ndi chani konvesesa ndale to munthu somangochoka apo wapeza anthu pa sitting ino mukungodusa vu kupita kuchipinda kumakapangaza kuzimene ndale sizimayenda choncho kuti mwafunsa achina APM aja kuti afika ali paja mwafisa achina Bingwa Mutharika ndi anthu oti mbuyo munthawi yabakili nawo sonali ndi anthu amavotera kale kayo koma anayeserapo mbuyo mucha ali ndi history you cannot just come here kunena kuti basufuna president that ndale zakisiza ku Malawi now point yanga ndionena kuti kodi mawu amene anayankhula Chakwera kunena kuti IDPP amapanga abuse Chilima koma ife kuno sizichitika kuno kuti funa kuti wina aliyense apindule kuno kuti vice president timulemekeza koma sitimugwirisa ntchito moyenerera ine ndikhala 5 years Chilima 5 years and zimezi zimakhazi kukambidwa titapanga research yathu ifeyo tinapeza kuti Chilima sanadwalepo munthu waching'alang'ala Chilima sanadwalepo nthenda ine iliyonse sogoleza ubongo kuti kuti zimene amakamba zabwikabwikayi Chilima anali wabwinobwino ndesanga bwere nkumaza tuuza ife kuti tinagwizana 5 years Chilima maziwa chimene amayankhula nawo Chilima pano pa anaphedwa tikamafunsa nkhani ya Chilima anaphedwa kodi zinakhala bwanji amakanika kutifotokeza ife mwa clear tiziwe cheni chimene chinachitika nkhani za kuzibisa mpaka na lero pano zina zikululika kunena kuti pa nthawi imene ndege ija inakweredwa kunatengedwa video ina yake anthu akupempha video
imene inatengedwa imene maonesa anthu onse aja kukwera mu ndege. Video imene yoyo achakwera kukanika kuti apange release. Akuti muli msilikali yunaka amene anakwera mu ndege muja nakasindi asilikali akaona kuti tapanga zinthu izi amakwera mapala chito yajano kuthawa. Akuti mu ndege muja munakwera msilikali yunaka amene anabanduka. Alipo ndithu ali moyo. Msilikali amene ndi woopsa kwambiri chifukwa kuti amayenera kuti agwidwe amangidwe. Msilikali amene ndi amene ati anthu andale kwambiri Malawi muja. Chifukwa MCP akhala kugwiritsa ntchito munthu ameneyo. Chilimadu kufa kwake I think kukanakhala chama 2020 if it's not 2021 2022 if I'm not wrong there. Muzikumbukira kuti atangolowa kumene muja anapanga ngozi ya galimoto koma anapulumuka. I think driver kana mwalida if I'm not wrong. Anamba kumuseja musaka umene paja afuna ngothana naye. Now message yanga ndona kuti avindu biko mumba musapange celebrate kwambiri. This is MCP ndakuza nikale. Ndanena kale kunena kuti anzathu awa kupha munthu simakhala chimo chifukwa kuti ndi zirombo, ndi anthu agule, ndi anthu amizimu. So anthu amuzimu kupha munthu imakhala ngati nature, zili ngati magazi mwawo. It is inherit. Akafa uyu kwawo ko wina ndi amene amapitiriza zimene zicha. Even kuti mwafufuza Moses kunkuyo. Is inherit chifukwa kuti mbiri yakwawo so kwa makolo wawo kwa kuti so nawo sanaliso ni mbiri somozi zokupha iphasi. Ndezi mafuna kumapewa amene aja muzambiri. Fali ndi anthu amene akugogoda anthu kuchigawo chakumwera. Munivesese? Kuti mufufuza anthu kuti anagwera mazi munthu anamwalira munthu amene sikuti anagwera mazi ndikufa mazi muja. Koma kuti ampanga chipongo kula kuti mufufuze ndachira Moses kunkuyo mowa mungonena kuti munthu anagwera. That's how MCP plays politics yakamasewera choncho. Nkhani yawo aleni muitika ija mpaka na pano kulizi. Palibe munthu amene akufuna kuzenda khala bwanja ngoite meza nkhani jazi na jikaenji koma mission major inali ya Moses kunkuyo. Moses kunkuyo makolo wake nkhani yake ndiyo kupha. There is inherit zikupitira. Anthu aku central hour. Kupha munthu kwa yose chimufandi zirombo. Anzata chitumbuka kukhala kuti ndi asankwe koma kupha munthu. Zimenezo hayi. Now vitumbiko mumba chifukwa chonena kuti zakaphedwa kwa munthu inu mulibe sumazi kuti zimakhala bwanje. Anzanu akukonzekerana. So zizachitika ngati zimene zachitika zachilima. Kuti anthu azaluze trust mwa inu. You have seen kuti MCP media all of them anali against you. Vitumbiko mumba. Ayi amene uyu ayi mwakuti andi ndinaona video ina yake yo mwakuchitisa ndi manyanzi avindu kumumba kumpoto kwa anthu mwakukana ni kwanu. Ndi plan imene anakoza MCP imene chayo. Adani amene aja adakalipobe. Now apapa mwayambaso nkhondo ina. Ngati anthu amakufinya mtima udindo tatengono timenjo kuli bwanji vice president uwo. Unless mwagwizana zina zake zimene ifisiri kuziziwa. Komano ndokamba pamuwereza kuti achinyamata achigawo cha kumpoto don't be excited. This is Malawi Congress Party. Musanene kuti sitina kuuzeni yeye. Tindia zathu ena kachigawo cha kumpoto amene akumatha kuziona ndale zija kuti ndale izi ndi za pusi ngati akondwa ngwira akungokamba straight forward. Apart from kuti munthu ndi wakwathu. Yes, akwena mkonde chifukwa kuti ndi wakwawo. Akwena mpangi congratulate chifukwa kuti munthu wakwawo. Koma akaziona ndale zija. Dati kondwa ngwira it doesn't see the leadership kwa MCP. Chifukwa kuti vitumbiko mumba wakonzekeredwa muopsa kwambiri. Na waza mmanga. Ngati zimenda kuza kuti pali outstanding cases aza mmanga and chifukwa kuti MCP ikumapanga piki zimene zinalipo. Zimene Malawi mukuziziwa. Aza mmanga amene uja kuti ino sumazo kuti vitumbiko anapanga nje vitumbiko anapanga ICB apita uku mmene anampangira chilima. Now chifukwa kuti vitumbiko mumba wandi wa short temper komanso ndi maloya amphamvu. Mwanamvesese? Azayesesa kuti nkhani imene jayo azalimbane nayo. Fanthayi yakulimbana nawo kumene kujako izakhala ngati zimene zichitika kuti zizachitika ku nthawi nawo panga kuti asankhe ujeni kunali convention muja. Iye anali akupita ku court anthu aja anali akupangana kuchakwera nasegula group yake inena kuti ayi musankhe wakuti musasankhe amene. That's what is going to happen. Ndi avitumbiko mumba mukwaena kuti mwauze asamale kwambiri. Chifukwa ndali zimene ndikuziona pasogola papa ndizoopsa. Winning or not winning. Sizitha bwino. Koma sikuti MCP winner, sikuti winner, si winner. Koma sizitha bwino. Being a vice president. Muzikumbukira kuti ku MCP kuli kukangana kumene anthu ena simunga kudziwe. Anthu aku kasungu amafunisisa president atachokera kwawo. Ndipo samagwirizana nazo zimene anapanga Malemu John Tembo kusankha Chakwera kudowa. Ine sikuti ndikungokamba tu yaye. Ndikukamba zimene ndikuziziwa. Pali mikangano ya anthu apa Central Region. Chifukwa kuti Chakwera waononga mbiri, of course MCP nali mbiri yoyipa kale. Koma Chakwera ndi anthu akwawo kudowa huko.
makamaka Richard Mwendo Banda ndi anazamugulisa ntchito mtonga uyu zikhali ngoma apa anthu ambiri avulaza miyoyo anthu ambiri anthu apaka commit suicide chifukwa cha ulamuliro opusa wankhaza naona ndi anthu akusunga madanda zimene kuti uyu watiwonongera chipani pamene pajapo no matter what mukachipange chipani cha kujiyeresa ka kuchichekenera kutani kuti mwakuti chipani cha MCP mbiri yake basi apapa inafoira. This is a fact. Ndipo munthu wakumuzi sunga muzi nkhani ya MCP ngoti kongeresa mati aya anapachire mauji aya akuti zunzawa iya fetreza no pano pa MCP mbiri yake naipa ndi anthu akusunga madandaulo siziti samafunanso now chakwera amafuna kuti the next president azachokereso kwawo ndi mukamaona pamene pajapo kunena kuti wina asankhidwa vice president that guy is kuti azakhala next president ali pamene paja usogoleri okupita sokodowa zimene ndakuza kuti zimene nkhondo ono yapa chiweniweni ya anthu apa Central Region imene iweyo ochokera chigawo chinasunga ngolo ndi munthu pamene pekapanga masewera kuti uyiswa kuti chedesa kwambiri tingophaka yamene uyo zopsa zikhazi kubwera pasokolo apa ndi musamanene kuti sitinanene. I think video iyi mupange download musunga mu computer mwanu ndikukuzani pano ndimakamba nkhani zokhuzana za usogoleri avitu mbiko mumba leadership amaoneka kuti ndi anzeru koma leadership samaidziwa chifukwa ndi short temper ngati kondwa nankumwa kutukwanidwa akafika pa ntchito amafuna kuonesha kuti iwo ndiye boss eti pali mawu makapita kwambiri makampani mu South Africa muno amati munthu kakhala bwana pa ntchito ikafika nthawi yoti apa assembly kani Monday zija kani Friday simafuna kumakauza anthu ntchito aja kuti ine ndi bwana pano. Of course wewe ndi bwana anthu akuzwa kuti ndi bwana koma simafuna kumauza kuti ine ndi bwana ati kungonena mawu kuti ine bwana pano umangoziwa zona kuti pa ntchito pano pa zinthu zaipa ndi kuti pano palibe human right munthu you can't express your views apa ndiye kuti ife tizungulandira silango komano amalangizana anthu akunena kuti azina kuti we are working as a team aliyense azizwa role yake inu ndi CEO inu ndi secretary ka inu ndi andani inu ndi akashia inu ndi a financial controller inu ndi andani aliyense azizwa position yake. Now amadi let us work as a team. Honestly, teamwork amaitero teamwork makes the dream work. Avitu mbiko mwa bana kafika pa ntchito kufuna kukalipira anthu naona asaba ngondi kungwira mayo jabere kufuna kuonesha kuti iwo ndi awo kwamba kukalipira pamene pafika ziko la Malawi jamu kabwera ma policies ofoira ngati mene abwera ndi avitu mbiko mumba zinthu zikoza kuti sokonekera kwambiri muziko munja. You know the reason why ndimakuza ni kuti we cannot depend on Malawian product and expect kuti chimanja tuchizaenda bwino. Ndimakambira apa one excuse me South Africa muno anapanga engage makampani ena ngati makampani Nike, Adidas, makampani opanga magari moto VW, BMW, Toyota, Suzuki, makampani oziwika bwino ino mazi amene ali ku United States aja anapanga approach makampani aja nakhazikisidwa mu South Africa muno. Makampani opanga amati automotive companies ali ku Eastern Cape ku East London kumene kuli makampani ambiri kumene kukula nakukhazikisa ngati kuli ma plant ndio kumene kujako ma engine amabwera kumabwera ma engine koma ngati ma body panels magamero ambiri ma body panels amapangidwa ku South Africa engine imatha kubwera ngoipanga assemble kuliso makampani ena kunoka kumapanga ma spare parts aja oti mena spare parts jamatha kuipanga design mena kandi ku China kandi ku America iwo aja ndikuzajidula kunoko ma TV ambiri timati ma Samsung TV amakha kuti amachira kulemba kuti designed anaipanga design ku China kuma made in South Africa mgodeve sasa ndiye imene imachidwa ngati it's part of South African product ni product ya South Africa kumalayo kujako kulibe bu company imene ingapange sapato ya Nike kapena kuti kusegula company ifendu ukagula kungogula brand kumagulisa ntchito brand ya Nike that's original product yo pangidwa Malawi kuma inemba kuti made in Malawi muona ma Air Force ena kuno kulizovala kuno kumachira kuti this made in kuli machina Fabian kulizovala zimene zimapangidwa ku South Africa koma mugisa ntchito malebo akuti konkononso ma South Africa so andi ma company awo amene amathanso kupanga amayika so mene mujamu kani mu sports in kapena Total Sports kapena ku Studio 48
kula china Fabiana amene kuli mashop ambiri mbiri oziwika bwino ambiri nomkwazi amene mu South Africa munomu ndi mukapita shop mene jomwe kapita sukuli misabato zina zake zimene ma product tamuona kuti makampani wa aino wake anapangidwa initiate makampani ndi ma South Africans ndi amayika so mene mucha. Now ku Malawi kuti ife tizigulisa zinthu zabwino tizigulisa tizipanga ndalama zathu ku Malawi kuja simungantume so munthu kupita ku South Africa kugula Air Force kapena kugula Sabata Timberland. We can do that in our own country. Mziko muja tizipanga ma product ngati amene acha. You don't need to kumakagula zithu even matunduma za ku Tanzania zi. Kugula tuma zizovala za ku Tanzania eti sikuti ndi chipongwe eti. Fana na munthu maduka amene anthu amati kuti amafuna zizitenga ngati ndani. Ifeyo ndikuchepekedwa kuti iyayi. Akulu we can't celebrate that. Munthu soka magule zinthu za ku Tanzania, mafedi amwene zomachira kuona kuti chinthu chincha fake amwene akuti Gucci. Mama mziwa Gucci wa original. Gucci wa original. You know Gucci. Simungagule ni midongo mene magula. Timberland wa original. Ineyo sikuti ndi makhala kuzipopa. Ndinagula Timberland eti amati NBA Timberland original $350. Komano ineyo Timberland yo poigula kuli shop inake imene amati ku Waterfront ku Cape Town kuno wake amene amakuziwa ku Waterfront kumene kokoti kumapezeka zovala za ma first class. Koma ineyo sabato iyi munthu amene amakuya ntchito imene kandiza kuti okay sabato iyi pano pati kupanga stock imene tina panopa tasanayo chepa ndiye tikuichosa tikupita ndikuitumiza kuma outlet shops. Ma outlet shops amakhala ma shop onena kuti ama second class basi ndiye anachitengana sabato chochoka amene kuja ndikuibweresa ndikuza kuti sabato igula patengo pa $350 koma mtengo wake sunalo menewo mtengo wake unalo kuti sikuti wamaswera so kuli ma shop achaonena kuti ukuku koma big man ukuku sitingafikire ife koma kuno kuli ma shop ena ndakuza kuti ma first class yo ndi kuli ma outlet shops ma shop anthu onena kuti ongopeza kobe pang'ono usadi kuma kweni ma second class ningotero koma first class ane ma shop awo ngati mukapita ku Santon kuja kuli mamo ngati amene aliko kuli ma shop ngati amene mukapita ku Sanctuary City kuli shop mamo ngati amene kuli ma shop ngati amene ona kuti shop lemozi koma kakuza 15,000 shop lemozi makakuza 25,000 nsapatu zimenezo ziliko. Now point yanga ndiona kuti Malawi mu we can do that to make our own Timberland. Kuli matimberland inosu maona matimberland ndanga maleba kuti made in Vietnam. Kuli matimberland amaleba kuti made in Vietnam, kuli matimberland amaleba kuti made in South Africa, kuli matimberland amaleba kuti made in China, kuli matimberland amaleba kuti made in USA, matimberland made in Canada, China, Pakistani. Komano lebo yake ndio yomwe timberland amaika yomwe ija kantengo katimberland amaika kamene kachako. Kwa mkayangana made in ndi production kumene kwapangidwa chinthucho anthu amachono dziko ili samapanga zinthu zamasewera. Ngati dziko la South Africa mu Africa munomo imapanga zinthu zolimba kwambiri, even marimuloko ajamati ama union made in South Africa amaka rimuloko olimba kwambiri. South Africa they don't make fake stuff or fake product, amapanga original product. Nichifanya yake pali tea wina ama pali coffee wina wake ama muti ama choka coffee amene amachoka kunzuzu ama di land coffee ama choka kunzuzu anabwera mu South Africa munomo sindikudziwa kuti ka business imene anapanga ndi ndani ku Malawi ko. Coffee amabwera kuno ndi ama mucha kuti Jacobs coffee ambiri mukumudziwa. Jacobs coffee is from Malawi. Amabwera makatoni aja kuti a plain odi osanapidwa china chilichonse ndi packaging imachitika mu South Africa and amalemba kuti the product of South Africa, but it's not product of South Africa, that's a Malawian product. Koma chifukwa kuti we don't have brand nditi maganika kuti coffee ja kungumulemba kuti Mzuzu coffee watu kuchoka Mzuzu kuja kwa zikamena ali muja ndikuntumiza kutheba ngati kuntumiza mayiko ena zikagulisidwa. Koma timapezeka kuti ku Malawi kuja kuti mapanga zinthu zabwino ndikukanika kuikapo brand yathu kuti sitingagulise because we don't know za marketing sitikudziwa. Koma timaoneka kuti tili ndi anthu ozindikira koma ikafika point ngati iyi amakanika kubweresa ganizo lina lake labwino kubweresa idea yabwino ndi guys let us use our own brand tizigulisa zinthu zikunja. Malawi sangapanga zimenezo. So tikamana kuti kunali program ina anabwesa kana ala bingo mtali kamana kuti one village one product kumagula zinthu zo pachiweniweni zinthu zako athu kuno. Koma nkhani ndionena kuti kodi zinthu zimene tikupangasi tingagulisa pa international. University of Cape Town bona bwa topic ina yake I think video clip imene sonto akagawana akakambirana nkhani yopanga ngati kuti uzipanga zinthu zako zigulisa ndi akana kuti kuli maiko ena ona kuti kuti upanga chinthu chokagulise you can't make money. For example Timberland hapa South Africa maba ya original ni 7,000 8,000 9,000 10,000 that's original Timberland. Yuri ukamaenda abantu kuma kubasaule yo chipira kuti ma 6 or 5,000 that's yo chipira yo chipisisa kwambiri na ma 3 chakuti kuma tukamba ama 10,000 Timberland imene kuti uigule kunoko ukagulisa ku Malawi
anthu palibe angakugule. Ndimakumbukira nthawi imene ndabwera ku Malawi nafika ndi ma all stars chancha nafika msiku wamba yani munja monga ngati muzi ndikapeza magazi mavanda bwana sabato zintengo mena mandipempha yomvesa chisoni kwambiri kumana kuti amwene sabato imene ndayigula ngandikule mtengo makuti nazitenga sabato zanga zonse zikuzibwisa ku nyumba kazikhazika pano ndikunena pano zimafumba ku nyumba koko fa sabato kuona mtengo imene nagulira ndi mtengo imene akundipempha mavenda akubayani kuchomana kuti guys ukuku ndi kuberana ndi ku university ukamakabe zonna kuti you can't make product ku South Africa kuno expect kuti you make money in Malawi. Because Malawi akuti Malawi is a poor country, there are no buyers kulibe kuma big money kuti akoza kugula zinthu muona wene papo. So pa level yathu ya ifeyo pamene tafika apa ngati vitu biko mumba jana ngati ndi adolo kuti okay, one village one product, let us buy our own, let us support our own product. First of all, let us buy my brand akunjacha. Yeah, wakambirani makampani aja kuti ife tifuna tikhazikise tizipanga sabato zathu muno. Tindi nyama zambiri mbiri kumene kuzoti kodi aka Timbaland amapangire chikopa chachani. Si nyama zomwezi. We got too much animals kumene kucha. Zina timangozi phaba simonka kumene kucha. And there's someone also was telling me kuti ifeyo sitimazi wakuwakopa anthu ochoka maiji kwenda kama anthu aristaja. Timakanika chifukwa kuti anthu amene japali zinthu zina zake zimene wamafuna. Ngati kuli nyama zina zake zimene zimakhala zolusa kwambiri timakangwa ita na forestaja ndikupha. Komano akuti maiko ena amauza anthu amene aja atendo aja zungu aja kubera kuti akaphe nyama inja. Kupha nyama imodzi imene jayo amachaja ndalama zochuluka kwambiri. Komanso wende kuti izunguyo akamapha nyamayo alipira ateka zithu zake wende pachapanga zimene angapange ife tenga apo chikopa cheso kugwiritsa ntchito kupanga sabato zathu to Malawi. Kupanga sabato ya Timbaland yomwe ijayo Timbaland kuma made in Malawi. Ndi kuti sabatozo one pali brand kale pamenepo. Komano brand ya ndi Timbaland. Ndi kuti sabato made in Malawi. Right, sabato ndi Timbaland mwaitumiza sabato ku South Africa kunoko izagulidwa one time kuipanga ijayo nina kuti mwala mwene mwala usati masowera made in Malawi ata Timbaland made in we ndakuza kuli kuli Vietnam kuli USA kuli China kuli South Africa kuli Australia ndi akuona so Timbaland made in Malawi. Oh shit man, this is damn shit good man. Nzunguru amene amazaona no kana Malawi amazaitenga buti chakuitenga kuivala Timbaland. Oh man, Malawi sio kupanga sabato zabwino. Ndiye kuti Timbaland aja one tizigulisa somo dziko matumbo chako. Masema Timbaland omwe aja tizigagulisa somo iko akunja. Using Timbaland moja. Ndiye katika timwa ndime tili kupanga so business sabato zija. Tizikhala so kumapanga so brand athu mene mujamu. Chifukwa kuti Malawi yosomane kupanga no chani. Ili yapangano yapanga dzina yekudziwika kuti Malawi sote mapanga ma product abwino. You get my point? Koma what we know is selling my companies. Mangu kulisa my company, even PTC menu ndukulisa adi maki zimene zipana adi makudi ili party adi maki siku mvekera so amwene adi makija tapya. Ngani adi makijayo anthu ayigulisa mene jancho linga chona kuti yango tested wacho linga kuti akula ndale wawa ma business agusa chimanga azienda musamaka onesa kwa adi maki. But this is sad. Now adi maki kufoira kuti kulibe kufandi. Sikuti kulibe kufandi. Company agulisidwa. There's somebody within them or someone outside wagulano adi makija komano aichulano zina lina limene no kumene kumaka gula chimanga kumene kuja kuti ndi maina ena aga amene ndiyo achirendo the strange names. You don't even know kuti company imene yatukira solid agulisa mono muti company yo ikhaliri pomwepo one of the brand yatoti kumapanga miteza jajanjani kumagulisa mu South Africa muno kumapanga so drama. So buying our own product ndi mene zikula tu apa tumaganika even mpira omwe kupita nawo pasokolo we are not known guys. This is fact I can tell you. Tikamana kuti kugulisa zinthu kunja usati kumagulisa mabonya aja iya. And by the end of the day, somba ziyama kumagulisa kumatumiza ku UK kuja sobo kumatumiza. It's not white people buying this stuff too. Akumagula ndi magazi omwe ku UK aja. Chifukwa kuti amati kumanza kwathu. Tikufuna zonna kuti tizipanga product kuna kuti tizipanga reach international ija market. Izipanga hit kumene kuja kuzigulisa anthu azigula kunja kuja kuti chokochoko kumala. Usati product kuti kungobwera mukubweresa bonya. Basi umango janoka. Ku Kenya amagulisa sosomba maiko ena. Komane nena una somba za ku Kenya mena mapangira amwene newa wazishoku kuti guys mapanga bonji ati amwene Kenya ndiyo chenjera kwambiri. Kenya ijayo ndiyo chenjera. So avindu biko mumba malo muti abwene ma ideas ngati amene wa right apanga project kuti ainene mapanga engage ma companies ni mapanga jani komano ndikuona kuti pa level ya Africa ya vitu biko mumba akulephera kwambiri. Andizomana zona kuti abwere support kwa chakwera izi ndi khamba kama chabwe. Palibe povoti imene chakwera ojene vitu biko mbata abwerese. One vitu biko mumba azikumbukira kuti anthu akumpoto sana mwiwale. Makamaka anthu akukaronga uko. Ndamana alisa kuti asamaka odi zinthu mene kuja anthu amadali ya mwemo. So
economy yathu imene ili muja ndikamana kuti vinthu biko mbani munthu mmodzi amene amaoneka ngati ndi wanzeru koma nzeru alibe chifukwa chokuti economy yathu imene ili muja mweti anthu amene akuvutikira amene chakwera wasakazira chuma apa pamene alionongera dziko lija you cannot just come apopo kangona kuti basi panopata sintha tisamaguliseso zinthu za kunja ya you don't do that. First fix zikolo fix zinthuzo konzani pena pale posi paina kuti pakonzedwepo forex zipezeka china chonse zipezeka koma anthu mukukanika ndi forex imene ipezeka mdziko and product yani mukuna kuti tizigula za muno tizigula za muno koma zinthu zimene mukugulisa zikumapita international mukumagulisa international. How can you bring foreign currency pamene mdziko mupalibe chinthu chimene chingathe kubweresa anzathu pa Zambia pompa amagulisa kopa wawo uja ukunja uko tili ndi golide wathu malamu muja tenaona anthu kuzomba kuja kukumba tili ndi diamond tili miyala yambiri mdziko muja koma muzaonesesa zona kuti kodi ndani amene akupindwa ndi miyala imeneyi ngati dziko timakagulisa kuti aliyense amati akapeza miyala ija sitikugulisa ngati dziko tu aliyense akati akapeza miyala ija kugulisa paika makamaka anthu andalewa anagwiza ndi Nigeria anabwera ndikumapasa kumagulisa zinthu zimene zicha. You understand? So sitikupindula ndi golide uja chifukwa kuti people are selling that gold individually. Anthu ali ndi $dollars nyumba kuti mpite kwa chakwera mukapeza kuli $dollars pamwamwa $dollars amene akusowa forex imene kusowa iyi mpite kunyumba kwa chimwendo kuli ma forex chonchi kutapa kutaya they got forex and ndrama zawo akumaika they did open international accounts. Sikuti ndikungokamba zimene zivini chakwera ina ndi jaya ku Dubai jana segula manager ndrama zawo akumaika mu account ya international. So ndrama jakamapanga devalue iwo alibe nazo ntchito chifukwa kuti ndrama zawo zambiri zi $dollars akusunga ndrama zawo $dollars pamene iniyo ndi ine ndrama zathu tikusunga makwacha boma lake ndiro mweri la chakwera limene mukuti apitirizeso ene kumati azabina ndilandi slide I don't know anthu mwaiwala nthawi yomwe iyi kanthawi komweka mwaiwala kanthawi komweka nkhani ya chilima mwangoyisekereza munthu akuola kumanda uko ayiwala zoti paja tinayi ndi chilima mdziko muno anthu mwangoyiwaliratu ndi chifukwa chake Timothy Ntamwana anena kuti amalawi ali ngati anthu oyendera robot marobot kungokhala kuti ali ready onse so basi ndikuti ayima basi kudikira kuti marobot aja akangoyaka marobot aja kuti green onse so ndikufuna ndi mmene wafikira Malawi pakadali pano munthu kukanika kupanga decision paweka kunena kuti amani no siningamvotera uyu ni mbalame paweka zoona. You have seen that video yesterday. Zithuzi zimene achakwera anakapanga ingenja napo katenga anthu kunchisi ukasungu kudeza mchigawo anthu amanje ndachigawo chapakati anakakusa anthu uko anthu ndikuwakhazika kwina kwake ndikuwapanga kochi pamene ati zimene sizinayambe lero zinayamba kalikati tangolowa mboma ndinaona ndaje chakwera uje ndi chimwendo akumatenga ma 2000 kumapasa anthu kuti mawa tiza kumanaso pompano ndikakuti kupita soka pangisa sokano kwinako ndikumapasa anthu aja ndikumapanga deceive the media because pamene pajaba kupanga deceive the media anthu aja kamaona kuti akati media ndi chani media atu ndi anthu oonera aja because ngati kulibe kwa anthu maonera zimene akulemba media aja ndiye kuti singakhaso media. Now they're trying to deceive donors, showing in them that there are some Malawians, many Malawians, majority of Malawians, they do love Chakwera. No, those are bought people. Chakwera is busy buying people, purchasing people like a product. Ndukumayenda now, anthu aja kumaka apasa maheu. If you see, or if you did watch that yesterday's video, I did upload it by platform hii. There was somebody anakwira mutu wake chonchi. Sinza kuti maheu aja palibe chimene anamvapo yayi. Chifukwa kuti ulendo watalika malume. Ulendo watalika. Amwene ngati kumatalika kuchokera ku Nsanje kumalaka kapena pa Nsanje boma ukafika ku Blantyre nde muwerengere ulendo wa maboma ena aja kuti ukafika pa Central Region pajapo. Ngati kumatalika kuchokera pa Nchewu pomba ukafika mu Lilongwe kapena kuchoka pa Deza pomba ukafika mu Lilongwe nde muwerengere anthu amene akhala kumatengedwa aja kumayenda kumapita kumene kuja kumuntu sanaje kuthamangira kuti akupita kwa Chakwera mama wachifaka gamu ndaje sikuti magambo ndaje magambo ndajanyamuka mama wa ena jamanyamuka mwazulu mwake kuja kwa pagulu wetu kumakhala kuja koperewera ati nyamata asaganiza mopepera yayi kuja kwa pagulu ndikuja kwa uchisiru chifasi muja mutaka sunga je mukhuta nsima je ikuza kuphikidwa apo kumaona kuti kuphikidwa sima ndi nyama ukoko koma chifanye kuti chakuja je ndi chagulu iwe makapeza kuti mwina ngati so waje apo kanthulu kanyama kaja umakhala iweyo kuti iweyo ndio kuti ndi maduli ajaona kuti makhala ba 4 front pale kuti ife nyama iyi tija ntuli ambiri kumene kujako even kanthuli kanyama kaja sakaja nsima jama kuja ntana muzi tongo tiwiri kungoja tata ndikungosusa basi ati napita kwa Chakwera zakuja za gulu. Guys, who is propagandizing you? Who is brainwashing you?
who is deceiving you Amalawi chigulu chimene chijacho toba and company ya mahewu yo ndiye apanga ndalama sizinaoneke misonkho ya Malawi iwezo ona ukagulise vote yako chifukwa cha mahewu ndi 2000 ndi t-shirt ya MCP kukuona niso zimene munavala pasi pa jansi apa tumulibe ambiri mwaino amene mali pa nyumba yanu mulibe olukumuzidu mmakhala malo amakolo wanu anakusira makolo anamwalira inanu anakusira malo wanu nyumba zimene mukukhala zauzu. Sorry, I'm saying this inayo sindi kunyonza komano zimanivesa chisono kwambiri kuti wewe munthu wende wakumuzi unlike ife anthu amene direct nakulira town anthu amene nakuti ife town moti ndi land ife town momwe ndife landlord ena mwa ife tikamakamba I think zimapereka sense chifukwa kuti sikuti ndi anthu onena kuti olotaka kuti boma lacha kwera kupitirira ife tingavutike ayi chifukwa ife mtown sitimakhala parent mwaona magazi ngati mene alili kondwani ngwira ucha kondwani ngwira atu sikuti ndi munthu onena kuti ni mbombo kala kamene kuti ni mphawi kondwani ngwira kuti mufufuze bwinobwino mupeza kuti ndi landlord ndiye akamakhala ndi nthawi yoti kumaika is putting or using his energy kuyankhulira ni Malawi musamaone ngati kuti even kondwani ngwira uja sozochita mukaona JB aja JB ni munthu onena kuti ani ndrama sori za maswera nyumba zimene anamanga mplanta ya ndi landlord ali ndi chuma JB uja komano sikuti mukamamona ngamayankhula zimene kuti JB uja sozochita by the end of the day sikuti iyo jana amene azavutike inuyo amene akukumenyana nkhondo ndi amene muzavutike ndiye tisagulise vote chifukwa cha thobwa cha mahewu chifukwa cha t-shirt kapena 2000 zinthu akupasani ziyani zochepa iwewe uzifunse weka kuti ngati wagulidwa mahewu kuti mahewu ali pa ndalama zingati iwewe uli pa ground kuziwa mtengo wake akupasa 2000 ndi t-shirt ndiye wewe uzifunse kuti mulipo anthu angati papita amene muna munapita pa anthu 1000 kapena anthu 2000 wina aliyense walandira chimene wewe walandira upange kagireti kuti ndalama zingati ndiye wewe uzifunse kuti ngati each one of us here got chibuku uje ne mahewu aja 2 liter kandi 1 liter whatever I think 1 liter manager wapasula t-shirt ndi 2000 ngati each one of us got that money and that tobwa what about them ndalama zimene azipeza atatipasa ifeyo apeza ndalama zingati andi chimene chikwalipisa mtima kumagawa kuti zimene ndi chani chimene chikwalipisa mtima kumapanga print ndalama izizi za nambala imodzi ngati zimene ankapanga bakiri muluzi zija ndi chani there is something there is pamene popo pali kanthu ndiye don't permit someone to deceive you kumana kuti awa alomwe awa ni anthu osati siti kwafuna there are some people amangomuda munthu personally they recruit others to hate that person APM tu si munthu onena kuti ungamada naye APM nanga ndiwe uli wachanyamata kuti munthu akoma kugwiritsa ntchito bwinobwino ndakuza kuti muzimsata kondwani ngwira uja kondwani ngwira ndikumpanga mention because is a good example ni munthu onena kuti simphawi yayi ino ambiri no kondwani ngwira mamziwa komanso kondwani ngwira ni munthu ophunzira bwino onena kuti yeyo atati waima baika palipo chimene chingamulake yayi now iwe munthu ngati munthu akoma kugwira ntchito uzisatira kondwani ngwira jaka makamba zinthu zake bwino kuti matawa ndi adolo ino ndi kape ndiye uyu ngati dolo uyu wafika pano kuti akuyamikira mutharika kuti chimene akuyamikira mutharika ndi chani dolo ngati uyu ine zoba ine ndikuti chakwera imwe mmene alira JB uja ndi dolo munamvesese ndi pamene pafikira dolo uja nkumana nazo kuti votani APM sikuti ndikuti JB kapena azavutika ndipo mwe sazavutika mwe wake JB azafika mpaka na Yesu kumita na bazikola pasi pano JB azakhalabe bwana ndiye ngati dolo uja kuti tavotani APM uyu iweyo kape iwewe kuti ulibe china chili chonse pakwani munthu kukhala parendi ndipo zoti mwezi uno ulipira ndama ulipira nyumba mwezi watha ena ni mukuthamangisira parendi ena ni mochira kwauzi kwalipira rando dano ndrama ma message kuna kuti ndrama mulipira wiki amawo chifukwa kuti mulibe ndrama ndiye ngati madolo amene aja malando yakuuzani kuti votani APM uyu sikuti anthu amene aja kuti mitawo sikugwira ntchito ya you have to listen what they say and use it panopa mukuuzidwa mmene alili Professor Arthur Peter Mutharika akuberani cha aneni mbiri amene uja anapanga zambiri ndiwe Mutharika ndrama and if you think you are punishing Peter Mutharika then you are deceiving once again you are cheating yourself with this middle finger mukonevesesa ngati mukuona ngati kuti ini mukhaulisa IPM simukhaulisa IPM amene mutazunzike ndinuyo don't listen kwa Timothy Ntambo ni munthu wakaduka ni munthu oyipa moyo kwambiri amene samati kuonda so ife anthu akumwera and anayankhulapo zimene zimpaliamenti kunena kuti patatulusidwa mawu onena kuti apange table nkhani ya kupangidwa Olympic Stadium pa Jamba Stadium amene pa Jamba Freedom Park Timothy Ntambo
kuzera bungo lake la charatisia anatumiza message mwenda kuja kuti kumwera sikuenda kupangidwa zituku kwaya chifukwa kuti the time wasters. That's what Timothy Ntambo said. Kumanena anthu akumwera. Mwanamvesa? Don't expect kuti kumwera kuja kuzara chifukwa kuti anthu amene muna wasankha waika pampando ni anthu atsankho kwambiri. Amene anajoina naso ndi anthu ena amene so anapangidwa recruit kuti aziheta anthu akumwera. Because DPP imapeza mavoti ambiri kumpoto. Koma chifukwa kuti anzatu akumpoto pena pake they don't know who they are. They are being used. Muntu kungwana miza nkhani basi nawonso atapangidwa recruit kuti azamba sukudana ndi anthu akumwera. Panapa kumene kuja kuli anthu ena akendi tu amamvera mchewa kutero. Koma plan ya mchewa watu ndiona kuti wewe amangopanga zona kuti iye zingomuyendera. Mukamanena kuti kumwera kuli sanko, kumwera kulibe sanko. Only that kumwera aliyense amapanga za familia yake. Inenga tisindiri ku familia yawo sikuti ne kuti anthu amene akanthandiza. That's umene kumwera kuli. Kumwera sanko lake ndi limenelo. Ndira pa family. Osati mtundu kapena kuti chigawo. Kuti poti Tosefe ndi alome kapena kuti Tosefe ndakuchoka ku Southern region kuno. Ndeti pangani chimodzi kumwera kumene zimene zikulibe. Ine ndi makamba pano pa am a good example. Amweni am a good example ndipo sindimabisa. Chipani cha DPP. Chipani chake cha DPP chomwecho koma osati cha IPM ichi. Chipani cha DPP ntamene kuli abingwa mtalika. Ineyo nda andiponderezapo muzambiri. Mpamene nafika pano kuti muna tisunte tizibira zigawo zina. You know reason why? I'm from Southern region, eh? Anandikhomera chifukwa kuti sindine wakufamira kwawo. Ndifanya ndi makususana nazo nakuti mukamanena kuti anthu akumwera ndi ozikonda, sikuti ndi ozikonda. Amakondana kwa sama anthu akumwera samakondana na mabombo klati. Ife timakhomeredwa kumachita kubera anthu pompo ati zizukulu zawo. Apase ntchito awa, apange na interview anthu amene apitirira apite ukoko. Ena woti wala certificate ya form 4 alibe, majaisi omwewa. Even ya form 2 wina alibe ya form 2 ije, ayendia 8 omwe muntu kubera amene paja kumpasa paka ntchito. Wonavesa ife tikumaona chonchi, ati chifa kuti achokera ati ndi abale awa aminisa wakuti wakuti. Zimachitika kumwera kumene ukoko. Osati kuti anthu awandi yako awu ayi, komano kuti anthu andi abale yake. So chisankho lili kumwera. Limakazo na kuti ineyo kwathu kumene nabadwa ineyo anthu akwathu ndi amene ndizamenyera nkhondo osati anthu ochoka chigawo chokuti ndi akumwera. Love imene kulibe. Pamene chigawo chakumpoto amanena kuti popeza kuti uyu ndi wakukaya, tipanga za kukaya. Pa Central region popeza uyu ndi wa Central ati pachepa kakhala kuti patsogolo pali mchewa, muziona za mchewayo. Mwaona sankho limene lilipo pakati pa ife anthu akumwera ndino anthu apa Central kapena anthu akumpoto. Mwaona sankho limene lilipo. Ndiye munthu asaza kunamiza ndifa ine machokera kumwera ndiku I know my people. Kulibe kozo nazo kulifa kuti ndi wakumwera ngakukondera amwene. Ku opposition komwe kumaka amakanika even ndrama zokubwera anthu kumagawana ukhauka kukanika kuti even ifeyo palipo munthu amene anandipasa munthu amene kuchoka opposition. Nobody. Because what? Sindicho kufamira kwawo kwa. Ndikumwera mukamanda kuti kulisankho ndizaboza. Ineyo am the witness. Ineyo ndimachoka kumwera ineyo. Palibepo mungaone wandale wonse amene muaona wandale awo. Palibepo wandale amene wamaona kumwera aja kandani amene maziwa ino ma MP anayankhapo phone ya ine kwa imbira phone. Palibe samayankha mafone anthu amene. Ine am loyal. Ineyo even wajama zozona kuti madawo. Palibe chimene tinathandizapo olikuwapanga support kapena chani palibe. Koma ineyo I still defend APM. God knows. Kulibe chikondi kumwera yayi. Chikondi chake chimankhaja kuti chapa mtundu pawopo. Ndiye kuti amangouzana, okay. Ona bwa kuti wakuti. Mwana uyu kapena uyu ndi chizukulu cha ona bwa kuti wakuti. Ndi ntchito zake mena mapasirana. Koma ineyo ngati sindili part ya mene mumu. Sikuti ineyo wakwathu angapeza ntchito mene kucha. Tsankho limene lili kumwera ndi limenelo. Ndi sikuti munganene kuti ndi anthu akumwera aja ndi asankho komano ntchito zawo zimakazona kuti mwana wa uyo mwana wa apiri apiri amene ali wako aona bwakulo okay aona bwakulo akuti mwana wa utundu uyu okay amene umpasa nazochita ali mwana wa uje ndimezi makhale pamene pa Central region kungomveka mwa chijewa ya njewa amati amene mpasa ntchito kumpoto kungomveka mwa chitumbuka ntumbuka amene mpasa ntchito ntumbuka zathu ndiye kuti mukoza kuona kuti sankho lake ndilosiyana kwambiri. Pano siti makamba nkhani zonna kuti tisangalase munthu koma timakamba zinthu zimene zikuchitika pa ground. Tsankho Malawi muno munthu imene sikuononga ndale zathu za Malawi. Mwaona? So vitumbiko mumba sikuti abweresa vote ina iliyonse. Komanso don't be excited. Kunali Chilima amene ambiri ife tinamfera. Chilima uja.
ine maona apapa sindamzani mampete mampasa moto chilima apapa apapa namba nampasa moto vintu mbiko mumba timampasa moto chilima ucha koma where is chilima right now. So ndale za zimene agwirizana achakwera akotani hara ndi avitu mbiko mumba ndi ndale zonna kuti inu anthu akumpoto nakugwirizana chipwisi sema ufunika muvote mwanzeru. Mumba will never bring anything kumpoto except his own family ndi personal assistance wake uja basi. Koma zonna kuti anthu akumpoto inu muzasangala kumene kuchifa kuti mwasanga Mumba ndi mukunama kwambiri. And this thing of saying kuti the vice president will be the next president, this scenario has ended ndi MCP anatesa zimenezo. Sikuzapezeka so vice president wako MCP kuti azakhala next president. That is not going to happen. And president chakwera sikuti tu term yake ndio mali zathu ayi. Ngati angapitirire ndi forever president. Ndiye pamene popo president vice president azatengera mphamvu azatengera pati. Chifukwa kuti another next 5 years sazatenga vitu mbiko Mumba azatenga so munthu wina. Chifukwa kuti president azakhabe ndani chakwera mweyo. Sikuti zitukungokamba kuti tikudana naye munthu koma izizi ndi zimene tikuziziwa ndi zimene kuthumba kwawo kwankhaniko kumene kuti kumata pako kuti atiuza kuti zamwene tatenga kuno nkhanizi. That's what we know. Chakwera samakunamiza kuti akuti 2030 basi azakhala kuma palibe zimene sizachitika. And za democracy mkuti zimene ku MCP zimene za democracy pa constitution ya MCP, you must remember this. Some of you have forgotten. You must remember this. There is no democracy mu constitution ya MCP. So they don't give damn about that, what you call democracy, what they are focal. They don't care about that because you are the one who brought democracy, not MCP. So your mandate out ndona kuti sakufuna suzo democracy zakhala muziko muno. Ndiye panopa mukumauzidwa koma you don't see zola kwika zimene chakwera wapanga pakati apa. Kodi sugar mukugula ndalama zingati? Ndayo ya DPP mukugula ndalama zingati? Fertilizer mukugula ndalama zingati? Chimanga mukugula ndalama zingati? Ma transport pano ali pabwanji? Mafuta agali moto mafuta opigira. Zinthu zili bwanji? President wake ndiye mweyo. Kathe Mauridi anafunsa His Excellency achakwera. Kodi zonse zimene munalonjeza zinalephera. Kodi mupitirizabe kulonjeza? Akuyankha zosiyana parallel to the equator. Zimene wafunsa zimene akuyankha zinthu zosiyana. And I can tell you kuti president chakwera amaopa media kwambiri, amaopa tulankali kuti azifunsa. He cannot confront ma journalists acha. Because alibe choyankha ndi president oto alephera. Muone mena mafunsa mja amachita mantha amwe ndikumayangana choncho. Amachita mantha kuti choyankha alibe. Ayankha chani president alephera. So tikukufotokozerani pano osavota mutamwajada. Right? Komanso excitement imene muli nayo, you must expect the western thing posachedwa apa. Ngati anthu awati abereza obera zawo zisangozo zitapite koma don't think that mission will work because anthu ambiri akufuna IPM. So kuvota ndi Professor Arthur Peter Mutharika. JB wakuza nikale. Peter Mutharika ujayo posanga jene answer sikuti wango sanka hai. Amene jene decision maker. Anthu onna kuti they can help president zinthu zikachema. Onna kuti president abati pange chonchi. Anthu onna kuti they anasta dadi zeni. Judge amwene judge wa Supreme Court huko. Inu mukunzi wa judge inu. Inu ambiri mwaino amene mukuone apa ambiri mwaino inu asazibali anu ni majaji. Inu mukuziwa judge kuti judge ni ndani. Judge mukumuziwa judge. Anasa kamene jankumuyika hapo. Tikufuna anthu ona kuti tikati ngakuti akati pange represent kunja. The way they speak. Mwana kuti anta uyu akuti pange represent kunja kuno. Uyu ani ndifundo uyu. History is the best teacher. Anaka pakale abakiri mu TV. So APM munje sikuti wangosanga jena sauja kungosanga kuti basifa kuti wasanka. Zimene mukuzona ku MCPs, president uyo wolephera, vice president palibe chimene angapange. Komanso ujene uyu ndani uyu amaiko usiyane na zana kunena kuti inetu ndinali ngati mwana usungidwa. Kodi mwana usungidwa nyumba umapanga zinthu zosiyana ndi bambo wako. Mwana ndale zimene zikutembenuka sopano zimene kamba awusi atembenukano kuti ine sinali president. Nkhani imene iso Chilima naye nkulaso zomwezi. Akali ati so anayankhula mawu omwe kuti Chilima ndo sanali president anali chakwera. So Chilima analibe mphamvu. Chifukwa kati abwerese ma ideas ena amati kamange na ECB mangeni. Asaoneke ngati president yeye. Okwera pakeri anasema imbabero. Muone zimene zimaenda azatembenuka ife kuti vitu mbiko Mumba sikuti azakhala president yayi. President azakhala chakwera. Iye uja azakhala kuti basi azimvera bwana wake kuti bwana upange izi. Kungopanga amati pachizungu amati delegate. Amangopanga delegate basi kungouzira kuti mupange izi. Inu ndi amene mtanyamuke mukapita mukatipange president ineyo chifukwa kuti sindipitako. Kungopanga delegate basi kuti angapanga zinthu pa yekha komanso vice president sangapange zinthu bwana wake president asanaziwe.
pamene president jali ndi mphamvu yopanga zinthu or vice president alibe na ntchito osamuuza alibe na ntchito zimene fakuti president jali bwana zingosishoni yathu zimene zizi ndithu ndiye muzisamala kwambiri posankha Vitumbiko Mumba is not answer is Jenny answer and APM is the answer. Vote wisely. Ndakamba komanso kukamba uku ndakuza nikuti nankhani mene ndakamba apapai ninkhani ndikulengeza ndikomaliza pasogolo patikati kukamba zina koma sizikhaso zangatezi mu download video iyi mupange share kuti ifikire anthu ambiri ngati simpanga download mukhoza kundiuza ndipanga download ndipanga trim kuti nonse mukhale nawo koma apa okumva watani wamva amene ali makutu oti samata amamvanga kuti samva kuli anthu enake they listen but they don't listen amapeza kuti akuona choncho koma amakhala kuti sakuona fajani mind yawo imakhala kuti ili kwina chimene mukuganiza tipasidwe ndalama basi tikhale pansi komano tiganize dziko chifukwa kuti we are raising the kids ana amene tikubereka wawa ndiye sogolo la mawa kodi ulamulo wako utakhala umene utiphunzitsa nawa ife tu next 30 years next 20 years ena mwayo sizakhala tiliko so ana nawa tikwasira foundation atani chakwera ujayo mkamaona chila Vitumbiko Mumba next 30 years azakhala kulibe ndi azakhala ononga zikoli ana watu azavutika kulikonza su zikoli maona so tukamba izi ngati kuti tikumuda munthu ina wake komano Vitumbiko Mumba anzake kumpoto kumwe kukaronga akumuda ndaula mpaka na pane zimene anapanga zija komanso nkhondo imene inalipo ya Vitumbiko kufuna kugwesa Vitumbiko sikuti yathaida kalipobe ndiye ndakamba koma legislation Malawi ine nyamukeni zipita